Hello friends, ndabasuje ni ishami de Twitter nk'ibisanzwe. Uyu munsi rero tugiye kwiga uko babara isaha mu Cyongereza. Turatangira twiga dukurikije imbonerahamwe turaba dufite, nyuma yaho turagenda twiga ingingo ku ngingo tureba uko bisomwa ndetse n'uko bivugwa. Mukurikire neza isomo rero. What time is it? Ese turi sangahe? It's 8 o'clock. Ni saa mbiri. 8 o'clock. It's 5 past 8. Ni saa mbiri zirenzeho iminota itanu. It's 10 past 8. Ni saa mbiri zirenzeho iminota icumi. It's quarter past 8. Saa mbiri n'iminota cumi n'itanu. Iminota cumi n'itanu basoma quarter. It's 20 past 8. Ni saa mbiri zirenzeho iminota makumyabiri. It's 25 past 8. Ni saa mbiri zirenzeho iminota makumyabiri n'itanu. None iyo bageze ku minota 30 bavuga it's half past 8. Saa mbiri n'igice. None iyo birenze n'igice batangira kuvuga 2. It's 25 to 9. Ni saa tatu zibura iminota makumyabiri n'itanu. It's 20 to 9. Ni saa tatu zibura iminota makumyabiri. It's quarter to 9. Ni saa tatu zibura cumi n'itanu. It's 10 to 9. Saa tatu zibura icumi. It's 5 to 9. Saa tatu zibura itanu. It's 9 o'clock, aribyo saa tatu. Mubibonye ko nyuma y'iminota 30 batangira kuvuga 2. Noneho reka tujye muri detail tubisesengure neza. Nkuko mubibona kuva kuri rimwe kujya kuri gatanu mu Kinyarwanda murabizi ko ari kuva saa 7 kugera saa 11. Ugenda uvuga izina ry'umubare ukongeraho o'clock. Niba ari rimwe it is 1 o'clock. Izina ry'umubare kongeraho o'clock. It is 2 o'clock. It is 3 o'clock. It is 4 o'clock. It is 5 o'clock. Niba ari ukuvuga saa 7 ubwo ni it is 1 o'clock. Ni izina ry'umubare nyine ukongeraho o'clock gusa. Avuga uti it is umubare kongeraho o'clock. Uko niko bavuga isaha yuzuye mu Cyongereza. It is 1 o'clock. It is 2 o'clock. It is 3 o'clock. It is 4 o'clock. It's 5 o'clock. No mu kanya tugiye kurebera hamwe uko bagenda bavuga niba buri minota ingahe se cyangwa niba ari saa 3 niba ari sangahe. Kadukomeze. It is 6 o'clock. Ubwo ni saa 12. 7 o'clock saa moya. It's 8 o'clock saa 2. It's 9 o'clock saa 3. It's 10 o'clock saa 4. It's 11 o'clock saa 5. It's 12 o'clock saa 6. Nkuko maze kubivuga mu kanya tugiye kurebera hamwe uko bavuga niba ari n'igice wenda isaha n'igice cyangwa se niba buri minota 15 uko babivuga kuko nago babivuga nk'ibindi. Nkuko mubibona rero saa 7:15 kadufata urugero rwa saa 7:15 bavuga it's 1:15. It's a quarter past. Ibyo byose biravuga ushatse bavuga it's 1:15 cyangwa se ukavuga it is a quarter past. Harinzeho iminota 15. It's a quarter past. Ni saa 7 zirenzeho 15. It's a quarter past. It's a quarter past bishobora kuvugwa isaha izwi ariko ushaka kuvuga iminota irenzeho gusa. Ariko mu gihe isaha itazwi uravuga uti it's 1:15. Katujye ku rugero rwa n'igice niba ari saa moya n'igice it's 7:30. Igihe isaha itazwi uravuga it's 7:30. Ariko mu gihe isaha mwese muyizi uravuga uti it's half past 7. Nuko maze kubibabwira nyine iyi saha izwi uri kubwira abantu bazi neza ko ari saa moya uravuga uti it's half past 7. Iby'isaha ni wirirwa wongera kubivuga. Kadufata urugero noneho rwa nyuma y'iminota 30 kadufata urugero rwa 45. Saa 4 n'iminota 45. Mu gihe abantu batazi isaha ushaka kuvuga uti it is
10:45, saa yine n'iminota 45. Cyangwa se mu gihe isaha bayizi uravuga uti, cyangwa se niyo baba batayizi ushobora kuvuga uti it's 11:45, saa tanu ziburaho iminota 15. Ira 11 ni saa tanu, ubwo urumva uhise ujya ku isaha yindi it's 11:45. Ibyo ni byo by'ingenzi rero ugomba kumenya niba ushaka kumenya kubara isaha mu Cyongereza. Mwibuke gukora subscribe kugira ngo mubashe kubona izindi details.